Shalom. Selamat sore, pakon selamat datang ma hubanta haganupan. Malas uhurta tene, sadari on boi hita mandihuti ibadah perayaan Natal Seksi Inang GKPS Bekasi i gareja on. Sonai homa nasiam na mandihuti ibadah secara live streaming, ija pe nasiam marianan. Paima imulai hita ibadahta, dear ase ipakei hita panorang laho marsaat teduh. Saat teduh imulai. Amen. Riap ma hita jongjong. Barisan prosesi memasuki ruang ibadah, janah nasiam na pagara lilin mintor langsung ma hu lobei on. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 316, ayat 1 das hubani ayat 2. Shalom, selamat sore. Boleh duduk, Inang semua. Shalom, selamat sore untuk kita. Selamat Natal untuk kita semua, Inang. Selamat Natal. Ya. Selamat Natal juga untuk Inang yang beribadah di rumah. Puji Tuhan, kita bisa merayakan hari kelahiran Tuhan Yesus Kristus pada sore hari ini dengan kondisi, situasi kita masih dalam pandemi, kita patut bersyukur bisa merasakan sukacita Natal pada sore hari ini di hati kita masing-masing. Kami mohon maaf kepada semua inang yang beribadah di gereja, tidak bisa bersama-sama dengan kita di ruangan gereja ini. Kami percaya itu semua tidak mengurangi sukacita Natal di hati kita masing-masing. Sesuai dengan tema, subtema Natal kita pada sore hari ini, marhitei Natal ni Seksi Inang GKPS Bekasi, gabe pasu-pasu ma ganup inang bani pangidangionni. Gabe pasu-pasu ma tongon hita haganup inang, ija pe hita marianan. Gabe pasu-pasu i tongah-tongah ni keluarga, gabe pasu-pasu i tongah-tongah ni gereja, gabe pasu-pasu i tongah-tongah ni bangsa Indonesia. Tetaplah kita menjadi inang yang tangguh, tetaplah kita menjadi inang yang sari, tetaplah kita menjadi inang yang berdampak buat orang, buat setiap orang yang ada di sekeliling kita melalui sukacita Natal yang kita rasakan sepanjang hari ini. Amin. Tuhan Yesus memberkati. Selamat beribadah untuk kita semua. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 41 ayat 1. Riap ma hita jongjong. Pangurupion banta pitah ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Dob ai, mandarat ma sada tunas humbani tutuhon ni si Isai, anjaha marbuah sada tumbur na roh humbani uratni. Songgop ma hubani Tonduy ni Jahowa, Tonduy hauhuron ampa pangarusion, Tonduy panuturion ampa hagogohon, Tonduy habotohon ampa biar bani Jahowa. Halani ai, masuki nasiam ma horbanganni marhitei hatarimakasihon, sonai alamanni marhitei puji-pujian. Martarimakasih ma nasiam hubani, puji nasiam ma goranni. Pagijang ma ulu nima ale sagala horbangan, tarangkat ma hanima ale labah na basaia, ase masuk Raja ni hamuliaon in. Jadi dapotan idop ni uhur ma sagala na masombuh, jumpahan apoh-apoh na pusokan uhur, gabe maluah ma na tartutup, marpangidah na mapitung, maluah na hona hodo-hodo, marmalas ni uhur ma paima-imahon Mesias Sipaluah in. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i nagori atas, puji-pujion, hasangapon pakon tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, mardingat na dob isuruh Ham Anakmu Jesus Kristus hubaen nami jolma, gabe madoyuk, anjaha sombu do Ia. Tubuh i huta Betlehem bani harang ni pinahan, ase gabe bayak hanami. Ia do sondang hubennami, gabe lang mardalan be hanami bani hagolapan in. Ipaluah Ham do hanami, Bamu ma puji-pujionnami on, Tuhan, na ipadas hanami marhitei perayaan Natal seksi inang i kuria-Mu panorang on. Kuasa ni Tonduy-Mu ma na manramotkon ronsi na partorsaon in ganupan. Ase ibagas malas ni uhur isombahkon hanami, janah bahen hamuliaon hasangapon ni goran-Mu. Tarima kasih ma Bamu Ham Tuhan Naibata, marhitei Jesus Kristus Sipaluah in. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 399, ayat 1 das hubani ayat 2. Sanggah mandoding, masuk ma liturgi na parlobei. Pasal panompaon. Ia do na manjadihon langit, tanoh, laut pakon haganup isini. Itompa do haganupan in bahen hadearon ni haganupan jolma. Ia do na manjadihon daging ampa tonduyta, ase iondoskon hita tongtong dirinta hu Bani. Ia do sibere hatuahon pakon pasu-pasu hubanta haganupan, ase marhasonangan tongtong jolma in ibagas goluhni. Naibata lang pitah panompa, tapi ronsi sonari totap do Ia manramotkon na tinompani. Arian pakon borngin torus margantih soluk, sonai homa age musim. Haganupan in patubuhkon tenger ni uhurta, bahasa Tuhan Naibata lang marnasoh mangatur pargoluhan ni jolma i dunia on. Jengesni in tene ganup jadi-jadian ni Naibata, lang adong hurangni, sirsir do haganup. Itompa do panondang arian, janah itompa do panondang bani borngin. Haganupan ai, ai ma hataridahon ni holong ni Jahowa, Naibata marhorja marmudu-mudu goluhta. Porini pe, buei hamaholan na idompakkon hita bani goluh on, tapi jorgit janah horas-horas do hita halani iparmudu-mudu Naibata. Nini Naibata do: Tompa hita ma jolma in songon rupanta, pakon songon parlahonta, ase irajai sidea dengke na i laut, manuk-manuk na i awang-awang, pinahan pakon ganup tanoh on, ampa sagala binatang na manjulur i atas tanoh on. Dearni in haganupan ibahen Naibata. Haganup do langit mamaritahon hamuliaon ni Naibata, anjaha hajang-hajang mangambilankon pambahenan ni tanganni. Anggo jumpah ma bod ni ari, marombus ma logou anget-anget, sonang ma pangahap. Bai borngin ni ari, na ididah ma bintang i langit pakon na bulan na marsinondang. Ombun in pe mardalan huja rosuhni, sipata gabe pansing do idahon langit in songon bah na i laut. Tapi ra do homa sompong golap, paima roh udan. Marayak siang ni ari, tarbogei do soara ni manuk-manuk ampa masam ni tinompa na legan. Haganupan in pataridahkon hamuliaon ni Jahowa. Idilo do jolma in laho manramotkon bah, laut na bolak, ai ma harorohan ni ikan na marmasam-masam, na porlu hubani jolma. Idilo do homa jolma laho manramotkon tanoh, ase boi dear tubuh suan-suanan. Idilo do homa jolma in manramotkon udara, ase boi dear jolma in marhosa. Ipasirsir do haganup na porlu hubanta. Halani ai ramotkon hita ma in ibagas na dear. Ai ma, ase hita inang pe dihut do sijaga tinompa ni Naibata. Ai ma, marhitei na manjaga kelestarian lingkungan, mangurui manggunahon plastik, ai boi do gabe Taman Eden hubanta lingkungan sekitarta, marhitei na ijaga hita keseimbangan ekologi. Persembahan pujian dari pengurus Seksi Inang GKPS Bekasi. Kalau ku cari damai, hanya ku dapat dalam Yesus. Kalau ku cari ketenangan, hanya ku temui di dalam Yesus. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Bersama Dia hatiku damai, walau dalam lembah kekelaman. Bersama Dia hatiku tenang, walau hidup penuh tantangan. Tak satu pun dapat menghiburku, tak satu pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Kalau ku cari damai, hanya ku dapat dalam Yesus. Kalau ku cari ketenangan, hanya ku temui di dalam Yesus. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Bersama Dia hatiku damai, walau dalam gelap kekelaman. Bersama Dia hatiku tenang, walau hidup penuh tantangan. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Bersama Dia hatiku tenang, walau dalam gelap kekelaman. Bersama Dia hatiku tenang, walau hidup penuh tantangan. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Mandoding hita hubani Haleluya nomor 313, ayat 1 das hubani ayat 3. Sanggah mandoding on masuk ma liturgi na paduahon. Haleluya. peristiwa pohon Eden. Ai ma mungkah ni sagala hajahaton ampa bagei ni sitaronon ni jolma. In ma marhalanihon sihol ni uhur ase dos pakon Naibata. On ma bentuk perlawanan ni jolma dompak Naibata. Anjaha sekaligus homa patuduhkon sonaha keangkuhan pakon keserakahan ni jolma. Sonang ni jolma in tene, dob honsi sirsir haganup haporluan bani pargoluhonni, dob ai pe ase itompa jolma. Iondoskon ma haganupan ai, ase jolma in na manrajai. Ibere hubani kuasa, ase jolma in manramotkon haganup jadi-jadian ai. Sonang ni in jolma na parlobei in. Ibere do i pohon Eden ianan sidearan bani mungkahni ai. Lang dong gangguan, suasana na botul-botul tenang janah sonang. Nini sada umpama, jajat na hurang do tong. In ma mambahen gati iuhurhon jolma in, ase dos songon Naibata. Lupa do jolma in, paboa na tinompa do ia, anjaha na maningon unduk bani aturan na tinotapkon ni Naibata. Dobni, madabuh ma jolma i hubagas dosa. Ase ibotoh nasiam, sonai do homa gati goluhta. Halani sibere-bere, gabe lupa bani na mambere. Ra do sibere-bere, gabe pangambati laho martarima kasih hubani na mambere. Ai lang sonai do jolma na parlobei ai. Ibere ianan na jenges, iparsirsir haganup na porlu bani goluhni. Hape, sada do titah ni Naibata, na maningon dingatonni sidea. Tapi, lupa do sidea bani Naibata, halani rayuan gombal ni sibolis hubani na bodo ai. Nini Naibata hubani naboru ai: Pabueionku ma sitarononmu, sanggah boratan rumah ho. Borit ma ahapkononmu manubuhkon niombahmu. Paramangonmu ma hasiholanmu, na manrajai ho. Anjaha hubani si Adam ihatahon do: Halani na binalosanmu hata ni parinangonmu, anjaha ipangan ho buah ni hayu na hutitahkon in bam, ulang pangan hunjai, hona papa ma tanoh on halani ho. Ngalutan ma ho mansarihon sipanganonmu, sadokah manggoluh ho. Nasiam hasoman, gati do isalahkon hita Tuhan ibagas goluh on. Mungut-ungut hita hu-Bani, gabe moru pamujionta hu-Bani. Hape gati do halani ulahta do ase manaron hita. Halani ulahta do ase maseda tinompa na legan. Halani ulahta do ase roh bagei-bagei pergumulan bani goluhta. Ai ma na lang manuruti aturan pemerintah, khususni ma masa pandemi sonari on. Isuruh ma make masker, manusi tangan, pakon jaga jarak, ase mengurangi terpapar COVID-19 on. Tapi susah do homa hita mangihutkon ai. Ai lang ai do na masa ase roh bana sumbang? Dob salpu piga-piga generasi, iidah Naibata lambin martamba-tamba ma na hajahaton ni jolma. Gabe iripaskon Naibata do haganup pardousa. Ipataridahkon Naibata do rimas ni uhurni marhitei bah na sumbang. Iulakkon jolma in do homa mardousa manlawan Naibata. Marhitei sihol ni uhurni, ase das jolma in hu langit, ase das bani ianan na ginjang, songon ginjang ni ianan Naibata. Ipauli sidea do homa manara, ai ma na margoran Manara Babel. Peristiwa Sodom pakon Gomora pe, ai ma peristiwa na boi paingatkon hita pasal goluh na igoki hisap-hisap ni daging, anjaha na lang parduli humbani golpa-golpa ni Naibata na ipadas marhitei malekatni, sonai homa marhitei hatani. Peristiwa Sodom pakon Gomora ai paingatkon hita, sonaha jangin ni uhum na binahen ni Naibata hubani halak pardousa. Nuan on, bani masa pandemi COVID-19 on, pe buei do mamboan hasedaon bani tinompa ni Naibata. Marhitei pandemi COVID-19 na ialami hita sonari on, buei do jolma hita mamporluhon dirini sandiri, bahkan serakah. Misalni, marhitei persediaan oksigen, masker, vitamin, bahkan kamar rumah sakit pe susah halani pandemi na ialami hita mambaen bahat korban. Jadi, lambin daoh ni hita bani hapansingon ni Naibata. Nanti ada di situ. Jangan nanti tiba-tiba enggak ada. Lang tarbaen lang manjangin. Janah tangis do uhur mangidah ronsi mangahapkon dampak ni na masa sonari on. Haganup marubah hinorhon ni COVID-19. Horja sonai pansarian lang manontu. Itu ada minyak tahun. Riap pakon hasoman pe lambin roh daoh nima. Tongon do ai, dousa mangkorhon sitaronon na borat. O Tuhan, holong pe nani Ham bennami, itatap Ham pe nani jolma na gok ibagas dousa on? Tarik napas aja dulu, tarik napas. I tongah-tongah ni keluarga-keluarga, masa do konflik antara bapa pakon inang, antara orang tua dompak niombah, parumaen, na marsanina. Buei ope masa kekerasan dalam rumah tangga, atap pe na isobut KDRT. Akibatni, lambin buei do keluarga na mangkarosuhkon parsirangan. Somal mando tangaron perselingkuhan, sonai age parsirangan. Songon na so maharga mando pasu-pasu partongah jamuan na jinalo humbani Naibata. Seng dong na maruhur. Seng dong na pindah-pindah bani Naibata. Haganupan do manlembang. Rap na so margagan do sidea. Seng dong sihorjahon na madear, sahalak pe lang. Tanoman na ngangngang do tolonan ni sidea. Dilah ni sidea marsahap ladung. Bisa ni ulok darih do i toruh bibir ni sidea. Gok do babah ni sidea bani bura-bura ampa hata podo. Hinsah do nahei ni sidea manduruskon daroh. Hamagoan ampa hamarsikon do ibagas dalan ni sidea. Ia dalan hadameon in, seng ibotoh, seng dong biar dompak Naibata ibagas pangidah ni sidea. Amen. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 44 ayat 1 das hubani ayat 3. Masuk ma liturgi na patoluhon. Bagah-bagah pasal parroh ni Sipaluah. Hamagoan do rupei ni jolma na ibagas dosa. Tapi lang marosuh Naibata anggo magou jolma in halani dosani ai. Halani ai, Naibata sandiri do roh hu tongah-tongah ni jolma, marhitei janah ibagas Jesus Kristus, laho paluahkon jolma humbani hamatean hinorhon ni dosani. Hunjin taridah ma, paboa marhitei idop ni uhurni, ipasirsir do dalan haluahon banta. Age pe domma ilanggar jolma in hata in ampa parentahni marhitei hajahatonni, lang ronsi sadokah ni dokahni ia manringis. Ai nini do, tongkin do hansa hutadingkon ho, tapi marhitei holong ni uhur banggal maningon patupuonku do ho. Tongon, lang marosuh uhur ni Naibata mangidah hamatean ni jolma halani dosani. Marhitei nabi-nabini, ibagahkon Naibata do haluahon na totap, anjaha na gok hubani haganupan jolma. Ibagahkon Naibata do parroh ni Sipaluah hu dunia on, laho paluahkon jolma, anjaha laho mambere hagoluhan na sadokah ni dokahni. Ai nini hata ni Naibata Tuhanta do. Ai sonon do holong ni uhur ni Naibata bani dunia on. Pala do Anakni na sasada in iberehon, ase ulang mago ganup na porsaya Bani, tapi ase hagoluhan na sadokah ni dokahni bani. Ibotoh Naibata do seng boi jolma in paluahkon dirini. Hamagoan ampa hamateon do rupei ni sidea. Tapi banggal do holong ni Naibata, harga do ibahen hita. Lang ipaturut iparjabolon dosa hita. Halani ai, ipadankon Naibata do haluahon in humbani halak na mangkaporsayaisi, marhitei nabi damini. Ai ihatahon do. Tapi sonari, sonon do hata ni Jahowa, sitompa ho, ale Jakob, anjaha na manjadihon ho, ale Israel. Ulang ho mabiar, ai Ahu do sipaluah ho. Domma hudilo goranmu, Ahu do simada ho. Ai bangsa na pansing do nasiam bani Jahowa, Naibata nasiam. Domma ipilih Jahowa Naibatamu ham humbani bangsa na i tanoh on bahen bangsani sandiri. Tapi anggo ho, ale Betlehem Efrata, age pe etek ho i tongah-tongah ni marga Juda, humbam do roh bangku na gabe panggomgomi bani Israel, anjaha harorohanni humbani na hinan, humbani ari na basaia. Ai pe, anggo itangihon hanima hatangku, anjaha ihorjahon hanima padankin, gabe Ahu ma simada hanima humbani sagala bangsa, ai gok bangku do ganup dunia on. Padan ni Naibata marhitei panuratan ni nabi-nabi, patangkaskon pasal indung ni ganup haluahon. In ma bagah-bagah ni Naibata Sibanggalan, na mambere haluahon bani jolma. Gabe daging ma Hata in, anjaha marianan i tongah-tongah ni jolma. Jesus Kristus, Anak ni Naibata, domma gabe jolma, ase ulang magou ganup halak na porsaya in, tapi ase jumpahan haluahon na sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding hita use humbani Haleluya nomor 317, ayat 1, 3, tambah ayat 4. kita tampilkan drama dari Inang Sektor Emmaus, Hidup Ini Adalah Kesempatan. Sebagai parengge-rengge satu, Inang Marlina Munte. Nasiam ma lobei da eda. Sebagai parengge-rengge dua, Inang Sintua Betesrida Silalahi. Talar, talar inang, talar inang. Sebagai Dina, Inang Sintua Ruth Manurung. Oma, kuotaku habis lo. Sebagai Rahel, Inang Maria Saragih. Bu, saya mau tanya. Sebagai pegawai kantor, Inang Hotma Gultom. Seperempat aja ya, Bu. Sebagai karyawan restoran, Inang Yolanda boru Purba. Restoran tutup, Bu, PPKM. Sebagai inang na bujur, Inang Elfrida Gultom. Tuhan, pasu-pasu Ham ma hanami haganup. Suatu hari, seorang inang yang rajin dan taat beribadah mengajak kaum inang untuk ikut mar-PA seksi inang di hari Kamis. Bagaimanakah respon mereka? Eh, ise do homa on? Halo? Halo? Horas eda. Na mardia do hami sonari? Sehat do ham kan? Ai aha eda, songon na martelepon ham. Aha na porlu eda? Sonon do ai da, ari Minggu on mar-PA inang hita. Asa rame hita, ringgas hita. Na paingothon do ahu eda. Ehe, lang sompat ahu eda. Martiga-tiga do sonari, sibuk do sonari. Nasiam ma lobei da eda. Baen ham anggo na eda. Selaras ma tiga-tiga ni ham da eda. Eda, horas, horas. Telepon ma lojo eda Betesrida i bah. Oh, ada telepon. Horas eda. Ya, eda. Unang lupa ham da. Ari Kamis on mar-PA inang do hita. Ai sonaha ma eda, tiga-tigangku pe lape bois. Au laho manuruskon tiga-tigangku nantuari da pe. Oh, ai do tene eda. Tuhan, tarima kasih ma Bamu, ibere Ham do bangku kesehatan dohot ringgas ni uhur. Bere Ham ma homa pasu-pasu bani ganup hasomanku partiga-tiga. Persiapan berangkat ke pasar, parengge-rengge satu dan Dina. Ya elah, habis lagi kuotanya. Oma, habis kuotaku lo, Mak. Isikan dulu, Mak, biar bisa daring aku. Bah, kok cepat kali habisnya, Din? Baru kemarin Mama isi lo. Eh, udah bayar uang sekolah, sekarang bayar harus beli kuota pula itu. Eh, tehe, tambah tukik manengel ah. Iya, Mak. Makanya pasang wifi aja kita, Mak. Biar gak lalap mati daringku ini. Wifi pula nya kau bilang, Din, Din. Makan aja pun kita udah bagus. Tapi masih bisa makannya kita kan, Mak? Holan na manjawab do horjam, Din, Din. Ih, udahlah. Mau pergi dulu. Mau jualan Mama. Iya, Mak. Udah, kau isi aja dulu kuotamu 10.000 aja. Pelit banget sih, Mak. Ke pasar, Mak. Mau jalan dulu. 10.000, pelit banget. Udah, belajar yang baik, jangan main game terus. Iya, Mak. Laris manis, Mak. Ya. Persiapan ke pasar Parengge-rengge 2 dan anaknya Rahel. Rahel anak yang baik dan nurut sama orang tua, tidak banyak permintaan dari mamanya. Rahel seorang yang tahu diri. Nang Rahel, Mama ke pasar dulu ya, Nang. Belajar di rumah yang benar, tapi makan dulu sebelum daring. Ya, Mak. Mau masak apa? Nasi goreng dulu lah ya, Nang. Dari pagi sampai siang, itulah dulu. Doakan agar dagangan Mama laris, nanti Mama belikan sayur. Ya. Nasi goreng juga aku suka, Mak. Oh ya, Mama pergi dulu ya. Baik-baik di rumah ya. Ya, laris jualannya ya, Mak. Ya. Suasana di rumah Dina dan Rahel mulai daring. Rahel anak yang disiplin saat belajar dan aktif, sedangkan Dina sering mematikan videonya saat belajar daring. Idih, bete banget nih belajar. Ngomong apa sih nih Bu Guru? Kagak ngerti-ngerti juga aku. Ah, mumpung Mama sudah pergi ke pasar, matiin aja deh videonya. Mendingan main game. Bu, saya mau tanya, apakah sifat bayangan pada pembiasaan cermin cembung sama dengan cermin cekung? Keadaan di pasar mulai jualan. Telur, Inang, telur. Telur, Bu, telur, Bu. Harga dibanting, telur dibanting. Eh, telur dibanting. Bawang. Telur di, apanya namanya? Aduh, harga promo, Bu, akhir bulan, eh, akhir tahun. Ada tomat, ada cabe. Minyak goreng. Telur, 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 Bu. Telur, Inang. Inang. Oi da. Au tarsingok na malobei. Au patugahkon do on. Nantuari itelepon eda si ia au, si Elfrida. Telur, Inang, telur. Oh, mangkatahon mangarahkon PA Inang nini. Jadi huhatahon sibuk do au sonari martiga-tiga ningku. Au pe itelepon do au eda. Tapi lang marjanji au ningku. Sodia ma, anggo lang marjualan hita, lang adong duitta. Ai do memang. Ai ma da, sodia ma ningon. Baen ma on. Telur, Bu, telur. Harga dibanting. Harga dibanting, minyak, minyak. Bagus-bagus bawangnya. Ayo, Bu, mari, Bu. Telur, telur. Ayo, Bu, dibeli, Bu, bawangnya. Berapa 1 kilo bawang, Bu? 50 aja, Bu. Wah, mahal sekali ya, Bu. Ya nggak bisa kurang, 40.000 aja? 45.000 aja lah. Ini tipis ya kami ambil untung. Yang penting habis jualan kami nih, ya. Oh, ya udah bikinlah seperempat aja, Ibu, ya. Telur, Bu. 1 kilo aja. Nggak cukup uangnya, Bu. Oh, ya udahlah, yang penting laku. Ya. Tunggu ya, Bu, ditimbang dulu ya. Iya. Telur, Bu. Seperempat ya? Iya, iya. Ya, udah nih, Bu. Ini cabai merahnya berapa, Bu? Cabainya 50.000. Oh, seon aja, Ibu, ya? 1 on? Iya, kan tadi saya bilang nggak ada uangnya. Nggak sekilo aja? Nggak, Bu. Ya udahlah. Daripada nggak laku. Telur, Bu. Bu, aku timbang dulu ya. Dah. Telur, Inang, telur. Minyak goreng, minyak goreng. Makasih ya, Bu, lancar. Ini kurang 5.000 lagi. Oh, iya, iya, iya. Makasih ya, Bu, ya. Oke. Beli telur, Bu, harga dibanting. Enggak, Bu, maaf ya. Harga promo, Bu. Enggak dulu. Ya, Ibu. Ya, syukur. Inang Parengge-rengge 1 dan Inang Parengge-rengge 2 saling curhat. Eda. Itawar bawang 50.000, ho 45.000. Saparopat do ma ituhor. Cabe namin lang itawar. Hape sada on do homa ituboli. Ais. Ham lumayan dape, Eda. Ma adong na manuhor. Au, buka dasar pe lape adi. Padahal ma harga promo. Aduh. Baik kamon. Yang penting sehat-sehat hita. Ai. Bawang, bawang. Telor, telor, Bu. Harga dibanting, Bu. Bu, tolong proses ya orderan saya. Oh iya. Cabai 1 kilo, tomat 1 kilo, sama bawangnya 1 kilo, Bu. Oh iya. Ngomong-ngomong udah lama ya nggak pesan. Kayaknya aku ingat ini. Berarti sekarang sedikit lagi pesannya. Iya, Bu. Kenapa, restoran kami kemarin tuh tutup karena PPKM. Oh, karena PPKM. Sekarang sih sudah buka, tapi nggak bisa makan di tempat, jadi hanya dibungkus. Telur, Bu, telur. Makanya belanjanya sedikit. Oh gitu. Telur, Bu, minyak goreng, minyak goreng. Semuanya. Tunggu ya, Bu, ditimbang dulu. Tadi sekilo-sekilo semua ya? Telur, telur, Bu. Harga promo pe lang adong na manuhor. Ini, Bu, bawang, tomat, nih. 50, 45, 15, 105.000. Ya. Telur, Bu. Oke, terima kasih. Laris, laris. Oh iya, beli telur ya, Bu. Langganan kan kita, Bu. Ya. Berapa 1 kilo telurnya, Bu? Murah, Bu. 22.000-nya sekilo. Mau berapa kilo, Bu? 5 kilo aja ya, Bu. Oh iya. Oh iya. 5 kilo ya, Bu. Sebentar ya, Bu. Bawang, bawang. Cabe, tomat. Barangnya bagus-bagus nih. Wah. Ini, Bu, ya, ini, Bu, ya. Minyak goreng nggak, Bu, ya? Enggak, Bu, terima kasih. Oh iya. Iya, makasih, Bu. Laris manis. Laris manis. Laris manis. Telur, Inang, telur. Inang Parengge-rengge 1 dan 2 curhat saat berjualan di pasar. Sementara Inang Nabujur berjalan sambil memperhatikan curhatan mereka berdua. Tahe, domma sore lalap soh jualan on. Telur, Inang. Telur, telur. Ulang surak-surak lalap ham ijin, seng adong na lewat, seng adong na mamboli, lalap ham surak-surak. Ase unang tertuduh do, Eda, mamodok-odok rongi-rongi ta songon on sore di. Ai. Ima da, boto bebe. Au siboto ham. Tong do mambayar uang sikola ni bangku i rumah. Lang homa ihurangi sikola ai. Homa sonari itambah homa harus mamboli kuota ala ni daring-daring on. Jadi tambah ma tong sipikirhonon. Au pe, Eda, rok ni borungku pe masompit. Lang tartuhor be, alani lang adong duit. Bapana pe ma i rumah. Jadi iurangi ma gajina kantor. Kan holan baju dasa anggo na mardaring-daring on, Eda. Anggo anakku si Rahel na disiplinan, Eda. Seragam do bana marputih sampe hu bawah. Oh, marseragam. Jadi na disiplinan, lang adong duit manuhor. Sondia mati. Baen ma on, Eda. Bapa nami pe jabu. Laho tutup ma gan kantor ni sidea. Tak na maholi nami on. Tak hajaron ni duit on, seng huboto bebe. Baen ma, Eda. Songon na putus asa nasiam hutangar, Eda. Makana hudapothon. Ham do, Eda. Ringgas hita martonggo, Inang, ondoshon hita ganup holtongta bani Tuhan, apalagi songon sonari on. Nasiam maningon bersyukur do halani ibere Tuhan do kesehatan, boi martiga-tiga i pasar. I pasar marjualan nasiam, buei jolma, lang hona corona homa kan? Alani ai, rajin ma hita mar-PA, partonggoan pakon margareja, apalagi sonari on, boi do secara online kan? Ijon ma kesempatanta lambin dohor bani Tuhan, ala na ibere Tuhan do hita kesehatan. Ase tongtong ibere, ipasu-pasu Tuhan horjanta da inang da. Apalagi sabulan nai laho marnatal nama hita. Ai ma tie da hita kan i pasar on lang hona corona. Ai ma memang sehat-sehat do hanami i pasar on, lang hona corona hanami. Ai do memang eda, maruntuk do hanami i pasar on seng hona corona. Age pe pajumpah tiap hari pakon halak na mabuei, seng hona corona hanami. Tapi ai ma halani kuasa ni Tuhan, holong ni Tuhan humbani hanami. Sehat-sehat hanami das bani panorang on. Jadi patar dihut ma ra hita marpeate na inang ya. Ai ma simalas konon ni uhur ni nasiam da eda. Tarima kasih ma eda bani panisemu. Mulai sogot rajin ma hanami marpeate, marsiarahan hita tie da. Marsiteleponan hita. Oh, marsiteleponan hita. Kita bernyanyi, maksudnya. Sai pasia Tuhan Jesus, das hu bagas uhurmi, tarpaima-ima Jesus, bogei panuktukni in. Sai pasia Tuhan Jesus, das hu bagas uhurmi, roa nari paridoban, ulang sompat salpu in. Habegahon ma hita do, in do isarihon ho. Pardomuan pakon Jesus, gabe ilupahon ho. Sai pasia Tuhan Jesus, das hu bagas uhurni, roa nari paridoban, ulang sompat salpu in. Kita bernyanyi lagu rohani, Hidup Ini Adalah Kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup hita uhurta, martonggo ma hita. Tuhan Naibata, Bapa nami parholong atei na tarsulur, tarima kasih ma isombahkon uhur nami hu Bamu, bani haganupan dear ni layakMu, ibagas pargoluhan nami marsada-sada, keluarga lepas keluarga, terlobih hanami inang na adong i Jemaat GKPS Bekasi, na merayahon Natal bani panorang bodari on. Tuhan, ibotoh Ham do sonaha haganupan suka duka na ialami hanami, manipat ibagas sataun bolon on, das bani akhir tahun on, Tuhan. Tapi malas uhur nami, ipargogoi Ham do hanami, bere Ham do malas ni uhur, boi hanami jorgit tarlobih bani panorang on, boi hanami marhasadaon, tarlobih inang na mandihuti ibadah perayaan Natal offline, sonai age bani hasoman nami inang na mandihuti online live streaming i rumah masing-masing. Porsaya hanami Tuhan, bani pangkasomanion-Mu ibagas goluh nami, halani ai patut do hanami martarima kasih, mamuji pakon pasangapkon goran-Mu. Paima ipaondos hanami tonggo pangindoan nami hu Bamu Tuhan, parlobei ma papansing Ham hanami, sasap Ham dosa panlanggaron hagalekon nami marsada-sada, ase talup hanami mangondoskon tonggo pangindoan nami hu Bamu. Tuhan, bani panorang on itonggohon hanami do hu Bamu piga-piga keluarga hinaholongan nami, hasoman nami sakuria on, na ibagas na berduka, ai ma halani na dob parlobei orang tua hinaholongan ni sidea, hinaholongan ni uhur nami, ai ma Bapa Ricardo Panjaitan boru Purba, tanggal 12 Desember na salpu, marujung goluh do inang Nontoria boru Gultom i Pematang Siantar. Sonai homa ale Tuhan, itonggohon hanami hu Bamu keluarga ni Bapa Ersudin Sumbayak boru Purba, ai ma halani marujung goluh homa orang tua i Huta Palibuah Sibayak, Kecamatan Raya Kahean, Bapa Melipson Sumbayak. Tuhan, Ham do hansa pangadu-aduan nami. Tatap Ham ma keluarga na sedang tariluh-iluh, bere Ham gogoh, apoh-apoh na tarsulur humbamu, ase ulang berlarut-larut sidea ibagas kesedihan. Itonggohon hanami do homa Tuhan hu Bamu piga-piga hasoman nami na ibagas parnaboriton dan yang sudah pemulihan di rumah. Leonardo Saragih niombah ni keluarga Saruinson Saragih boru Purba na sedang irawat i Rumah Sakit Umum Bekasi, diagnosa infeksi paru-paru. Bapak Kristanto Sumbayak, suami dari Inang Sintua Kamaria Purba yang sedang pemulihan di rumah. Inang calon Syamas Pristauli Turnip, Nyonya Sintua Winter Girsang, na sedang dalam perawatan homa i rumah. Bapa Jubelman Purba, jemaat sektor 3 Dotan, na sedang irawat i Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo. Inang Ernauli Purba, Nyonya Sintua Mulyadon Damanik, sektor Getsemani, yang sedang pemulihan di rumah. Tuhan, saudara kami ini kami bawa ke hadapan-Mu. Biarlah Tuhan jamah mereka, berkati obat yang mereka gunakan, supaya mereka boleh sembuh kembali, yang dalam pemulihan boleh sehat seperti sedia kala. Harosuhmu ma pasaut Ham hubani hasomannami na ibagas parnaboriton ase podas malum, sonai age na bani pemulihan. Tuhan Naibata Bapanami, itonggohon hanami homa piga-piga keluarga na pindah hun kuria on. Keluarga Bapa Agus Koster Sinaga, Sintua Nur Saidah Saragih, pindah hu jemaat na baru, yaitu Jemaat Pematang Pane, Resort Setia Negara, Pematang Siantar. Sonai homa keluarga Febri Budi Heru Haloho boru Sinaga, pindah hu Purba Saribu Resort GKPS Haranggaol. Keluarga Fredrik Hermanto Sipayung, Inang Ida Meirona boru Purba, pindah hu Sirpang Hinalang, Resort Hinalang. Malas uhurnami Tuhan, totap do sidea gabe warga GKPS, age pe lang be marjemaat i Bekasi on. Totap ma homa pasada Ham hanami ibagas holong na humbamu, ase totap hanami homa saling mendoakan, saling mendukung, walaupun berjauhan, tetapi pasada Ham hanami tongtong ibagas holongmu, janah totap hanami ibagas hajorgiton, janah bani juak-juakmu, tarlobih Sintua Nur Saidah Saragih, totap ma homa pake Ham ia gabe pelayan i kuriamu GKPS Resort Pane, Resort Setia Negara. Tuhan Naibata Bapanami, malas uhurnami Tuhan, ilayak-layakkon Ham sada anak dalahi i tongah-tongah ni keluarga Sarwinson Saragih boru Purba, tanggal 25 November, anak dan orang tua dalam keadaan sehat. Tuhan, perayaan Natal seksi sekolah minggu tanggal 12 Desember yang baru saja berlalu sudah berjalan dengan baik. Tarpuji ma goranmu Tuhan. Bani sadari on, tanggal 19 Desember, nongkan ibadah Minggu domma dear mardalan dan dilayani oleh Majelis Sektor Filipi. Dan pada tanggal 19 Desember sore jam 4 nongkan domma imulai homa perayaan Natal seksi inang i kuriamu GKPS Bekasi on. Domma ipuji pasangap hanami goranmu Tuhan. Domma homa ipajojor nasi inang nami haganupan marhitei liturgi, panompaon, kejatuhan ke dalam dosa, sonai age bagah-bagah pasal parroh ni Sipaluah in, drama singkat yang menggambarkan kehidupan sehari-hari na gati idompakkon hanami Tuhan. Porsaya hanami Bapa, aha pe na ipermasalahkon hanami ibagas goluh on, semuanya itu tidak terlepas dari sepengetahuan Tuhan. Sonaha pe borat ni pergumulan nami, sadokah tahun 2020, 2021 on, tarlobih ma bani masa pandemi Covid-19 on Tuhan. Tapi ipardiatei Ham do hanami, ipargogoi Ham do, iparmudu-mudu Ham do goluh nami haganupan. Boi hanami marayahon Natal ibagas bodari on. Itonggohon hanami homa hubamu haganupan panitia Natal Jemaat Bekasi, ketua, wakil ketua, sekretaris, bendahara, na domma itotapkon ase marhitei sidea Tuhan, boi mardalan haganupan perayaan-perayaan Natal, sekolah minggu, inang, na maposo, Natal umum, sonai homa age ujung tahun, ai ma kebaktian ujung tahun kuria Tuhan. Sonai homa age menyambut tahun na baru 2022. Porsaya hanami Bapa, marondos hanami hubamu, ase pargogoi Ham hanami manlopusi tahun 2021 on ibagas malas ni uhur, ibagas na totap martarima kasih hubamu. Tuhan, satongkin nari sihol ijalo hanami ma hataMu na mapansing in, na pinadas ni juak-juakMu pandita nami, Pandita Jules Purba. Ham ma na mambere uhur na torang hubannami marsada-sada, marhite TonduyMu, Tonduy Napansing, ase boi iarusi hanami, ase boi idalankon hanami hataMu in, ase parsimada hanami Tuhan bani makna Natal na sesungguhni boi ijalo hanami secara pribadi, age bani keluarga nami pe Tuhan. Goluh nami on sada kesempatan na jenges Tuhan, songon doding na baru ipadas hanami, ase ganup hanami inang, sonai pakon keluarga, sonai ronsi haganupan jemaat GKPS Bekasi, biarlah hidup ini menjadi berkat i lobei-lobeiMu Tuhan, i lobei-lobei ni sesama hanami. On ma tonggo elek-elek nami hu Bamu Tuhan, na ipadas hanami marhite AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, janah harosuh ni uhurMu ma na saut tongtong ibagas goluh nami. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 39, ayat 1 das hubani ayat 3. Jongjong ma ganup kuria. Sonang ni Partubuh ni Sipaluah. Sonai ma dokah ni jolma in, paima imahon parroh ni Sipaluah in. Seng tararusi jolma in dalan ni Jahowa, tapi totap ia marhorja ipasaud do podah. Malekat Gabriel do isuruh Naibata marayak sada anak boru na margoran si Maria, tunangan ni sada dalahi na margoran si Josep. Tarsonggot do si Maria bani tugah-tugah ni malekat hubani, na mangkatahon: Ulang ma mabiar ham Maria, ai dapotan idop ni uhur do ham humbani Naibata. Boratan rumah ma ham, anjaha tubuhan anak. Bahen ma goranni Jesus. Ipasirsir si Maria do dirini, laho pasaudkon sura-sura ni Naibata. Marmalas ni uhur do ia, janah mangaku: Jabolon ni Tuhan in do ahu, sai saud ma hubangku songon na nihatahonmu ai. Ipasirsir si Josep do homa uhurni, laho mangalop si Maria gabe parinangon. Idalankon do songon na hinatahon ni malaikat ai bani. Gok puji-pujian do si Josep ampa si Maria manlangkahkon langkah ni sidea. Age pe maningon daoh sidalananni, payah anjaha susah laho mangindahi parbornginan, lang adong rumah na ungkab manjalo parroh ni sidea. Tapi bani panorang na dear honsi, iparsiapkon Naibata do ianan ni sidea, ianan hatubuhan ni Sipaluah in. Banggal ni in tene idop ni uhur ni Naibata, anggo ibere Tuhan tanggung jawab hubani jolma in. Irik do homa Ia pasirsirhon aha na porlu. Pande do Tuhan mangatur haporluan ni jabolonni. Ambah ni si Josep pakon si Maria, tubuh ni Jesus gabe ambilan malas ni uhur banggal do ai. Bani parmahan na marborngin Ia i sampalan. Age pe lang ipingkiri sidea tugah-tugah ni malaikat na roh manjumpahkon sidea. Mintor podas do sidea misir manjumpahi dakdanak na baru tubuh ai. Anjaha jumpah sidea do songon na hinatahon ni malaikat ai hubani sidea. Ase mulak pe sidea, gok ibagas puji-pujian do sidea bani Naibata. Ase malas ni uhur do hape ulihni, na pajumpah pakon Tuhan Jesus. Partubuh ni Jesus mambere sinalsal bani halak paruhur na hun hapoltakan. Bintang do na gabe tuduh-tuduh bani sidea, laho mamboan hu ianan ni Jesus. Anjaha ibagas uhur na unduk, irik isombah sidea Jesus. Amen. Itangar hita vokal grup Inang Sektor Dotan. Ibaen na roh, sitobus ma ni sidea, mambaen martuah sonang uhur in. Anak ni Naibata na gabe jolma manjalo sondang humbani Tuhan in. Sangap ma bai, Tuhanta na i surga. I tanoh on dame sadokah ni. Sangap ma bai, Tuhanta na i surga. I tanoh on dame sadokah ni. I tanoh on dame sadokah ni. I tanoh on dame sadokah ni. Domma 118 tahun Ambilan Namadear i tongah-tongahta. In ma hita ni Tuhan mangkasomani hita. Marhitei Natal i borngin on, pataridahkon hita ma tongon ganup na jenges na dob binahen ni Tuhan in banta marhitei ganup goluhta, tarlumobi hita inang ampakon ni keluarga. Anggo sonai, aha ma sibahenonta? Patut do malas uhurhu manjalo partubuh ni Jesus. Halani ai, lang be manggoluh ahu marhitei pikiranku atap rosuh-rosuhku, tapi marhitei Jesus ma ahu manggoluh. Aha pe na dobangku, pakeonku ma in bani rosuh ni Jesus. Domma tongon tubuh Sipaluah i tongah-tongahta. Ase tubuh ma tongon Ia ibagas uhurta, pribadi lepas pribadi. Mambahen hita boi manadingkon haganupan parlaho na lang suman bani goluhta on. Halani ai, paturut hita ma Ia na gabe sipambobai bani pargoluhanta. Ampa horjahon hita ma na madear hubani haganup halak, tapi bueinan bani hasomanta sahaporsayaon. Sai dingatonku ma hata ni Naibata na hinatahonni hubani si Josua. Ulang ma mosor buku ni titah on hun pamanganmu, sai pikir-pikiri ma in arian pakon borngin, ase iramotkon. Anjaha ihorjahon ho romban hubani na tarsurat ibagas in. Ai ma totap manggoluh bani pargoluhonku. On ma na hudalankon ibagas goluhku, sebagai tanda domma hujalo Jesus in. Goluh on lang ganggang humbani parsoalan. Naborit na lambin roh janginni pe boi do sogop banta. Lang mangidah situasi pakon keadaan. Tapi marhitei Natal on, tenger do uhurhu bani kehadiran pakon bani padan ni Tuhan. Pasonangonni do haganup na loja anjaha na boratan. Tongon, bani goluh on, sai adong do tong sipikirhonon. Tapi porsaya do ahu, asal marhasoman Jesus, pasti do boi hubolis in haganupan, anjaha dapotan hamonangan ahu. Halani ai, ningku ma. Ningon Jesus hasomanku, pitah ahu kahou do. Rapkon Jesus, huya monang, talu munsuhkin ganup, seng mabiar ahu ijin. Jesus do hasomankin, sai irikkononku Jesus, balosanku mandoi. Ahu sahalak inang na gati isobut inang na galek. Galek bani horja, anjaha galek ibagas na mandompakkon ganup persoalan. Tapi hubaen do sada pengakuan, bani haganup hagaleonku, Tuhan do totap na gabe panganjamanhu. Diatei tupa ma husombahkon Bamu, Jesus Sipaluah. Halani Ham do na gabe dalan, hasintongan pakon hangoluan. Ajari Ham ma tongtong hanami ase selaku inang boi tongon-tongon hanami mambohali diri ibagas hajengeson, pardagingon sonai tarlobih partondion. Sai dingotonku ma tong, homa keluarga ni Abraham pakon si Sarah. Tongon sai adong do sitaronon na masa i tongah-tongah ni keluarga. Tapi totap do sidea marsihaholongan, tangi bani hata ni Tuhan, anjaha seng sirang anggo lang sinirang ni hamatean. Dob hurimang-rimangi pasal pandiloon ni Naibata bani si Maria, laho manubuhkon Sipaluah in, porlu tumang do hape haluahon in. Halani ai, sirsir ma ahu gabe saksini, marhitei na parorotkon hatani anjaha patoguhkon pangakuonku. Gabe ianan na sonang do pargoluhon ni sada inang. In do prinsipku sonari on. Anggo tubuh parsalisihan bani keluarga nami, hinorhon ni parlaho, age ekonomi na hurang, lang anjai maseda keharmonisan ni keluarga nami. Marhitei Natal on, lambin tamba do gogoh, anggo totap mangojamkon ampa marpakusandean bani Jesus Sipaluah in. Jesus do panondang ni dunia on. Marmalas ni uhur ampa martarima kasih ma hita. Domma ijalo hita haluahon na humbani Naibata, sai ra ma hita manaksihon in. Ase marhitei na marnatal hita panorang on, mamestahon pesta pardingatan partubuh ni Tuhan Jesus Kristus, lambin margogoh ma tongon hita, janah lambin marbanggal ma homa haporsayaonta dompak Tuhan Naibata, janah boi homa hita haganupan gabe saksi ni Kristus. Amin. Untuk menyambut firman Tuhan, kita angkat pujian dari Kidung Jemaat 363 ayat 1 dan ayat 2. Ganupan na hinarga ni Tuhan, sihol ma hita manangar mambogei hata hagoluhan na humbani, ase persiapkon hita ma hauhuronta. Martonggo ma hita. Idop ni uhur ampa damei na humbani Tuhanta Jesus Kristus, in ma na tongtong mangkasomani ampa na manramotkon nasiam bani na mandalani ari-ari ni goluh on. Amen. Selamat Natal ma hubanta haganupan. Sonai age hubani nasiam, orang tua nami, inang, na lang boi hadir i gereja, tapi mandihuti ai ma acara Natal inang on. Selamat Natal ma homa hubani nasiam. Jadi anggo hanami mangidah hita ganup nasiam inang, luar biasa do tene semangat nasiam. Humbani pakean pe warna kuning, on pe domma luar biasa. Puji Tuhan, hata ni Tuhan na sihol ondos hubanta, ai ma bani Natal inang Jemaat GKPS Bekasi sadari on, ibuat hanami ai ma humbani Mateus bindu 1, mamungkah ma ai ayat 18, ronsi das hubani ayat ai ma 25. Mateus bindu 1, Mamungkah ma ai ayat 18 ronsi das hubani ayat 25, songon on ma hata ni Naibata ase ibasahon hanami, riap hita mangihut-ihut ibagas uhurta. Ia partubuh ni Jesus Kristus sonon do. Sanggah tunangan ni si Josep ope inang ni si Maria ai, boratan rumah do ia humbani Tonduy Napansing, sanggah lape marsidohoran sidea. Ia si Josep, paramangonni ai, paruhur na pintor do, anjaha seng sihol uhurni laho pabadorhonsi, gabe tubuh ma uhurni manirangkonsi sipsip. Tapi sanggah sonai ope sura-sura ni uhurni, ididah ma ibagas nipini malekat ni Tuhan in, na mangkatahon hubani, O Josep, anak ni si Daud, ulang ma mabiar ho mangalop si Maria, gabe parinangonmu. Ai na adong bani ai, ai ma na humbani Tonduy Napansing. Tubuhan anak ma ia, anjaha bahen ma goranni Jesus. Ai paluahonni do bangsani humbani dousa ni sidea. Masa pe haganupan ai, ase jumpah do na hinatahon ni Tuhan in marhitei nabini, na mangkatahon, Tonggor ma, boratan rumah ma sada anak boru, anjaha tubuhan anak, anjaha bahenonni ma goranni Immanuel, artini, hasomanta do Naibata. Jadi dob puho si Josep, idalankon ma songon na hinatahon ni malekat ai bani, saut ma ialop parinangonni ai. Tapi seng idohori ia, paima tubuh anak bunga tubuhni ai. Anjaha igoran ma ia Jesus. Nai ma dasni tene. Sahali nari hubanta haganupan, selamat Natal ma hubani nasiam. Songon na lang semangat. Mardingat fragmen singkat ai do ra nangkin ai ra tene. Parrengge-rengge dua ai, banting harga ni. Selamat Natal ma bani nasiam. Malas uhur. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, anggo manatal sonon, mintor dame ma ganupan, naha nasiam inang? Dame ma, malas uhur. Anggo Natal songon on, lang adong be persoalan? Dong pe otik-otik. Ai tene. Anggo Natal ma songon on, jenges ma haganupan? Oh, malas uhur. Ai do ra ase sikuning baju nasiam on tene. Jenges haganupan. Anggo Natal ma songon on, tidak ada lagi masalah? Adong do. Nangkin ai jenges. Sonari adong. Songon na marhujai-hujon. Ia. Tonggor hita tene. Aha nangkin ai hata ni Tuhan pasal peristiwa Natal na ipataridahkon bani Mateus 1 ayat 18 das hubani ayat 25. Hita ganupan nasiam inang, anggo tonggor hita marhiteihon teks ni ambilanta, justru Natal itu menghadirkan persoalan. Wah, ra do manggila holi nasiam on tene. Naha do pandita i, Natal menghadirkan persoalan. Anggo tonggor hita salinari bani teks ni ambilanta, Ijon sihol do ipatugah bahwa Natal itu menghadirkan persoalan. Mase nasiam inang, bapa, hita ganupan na hadir i gereja on pakon i rumahta bei. Mari kita lihat teks Alkitab. Sewaktu Yusuf dan Maria masih tunangan, lang gak ni persoalan ai. Boratan rumah ma si Maria. Hape martunangan dope sidea. Lape sah sebagai pasangan suami istri. Hape mintor boratan rumah. Apalagi mereka ini hidup di konteks budaya yang ketat, songon hita halak Batak. On menghadirkan persoalan tene, menghadirkan masalah. Ai mase hita ganupan nasiam inang, adong do kerinduan ni Yusuf, hutadingkon ma lah si Maria ai, sip-sip. Kan ai do, bani ayat piga do nangkin ai ihatahon. Ia si Josep, ayat 19. Ia si Josep paramangonni ai paruhur na pintor do, anjaha seng sihol uhurni laho pabadorhonsi, gabe tubuh ma uhurni manirangkonsi sip-sip. Karena apa? Natal menghadirkan persoalan. Hita pe ra do tene, marhitehon Natal on, ra do marungut-ungut inang hubani nombah. Ma, aku harus baju baru. Dari mana kubuat, Mak? Lang persoalan bakku ai. Songon niombah parrengge-rengge sada ai nangkan ai. Beli pulsa, Mak, nini. Pulsa do nim, lassina pe lape laho, menghadirkan persoalan. Na sinang on pe ra menghadirkan persoalan do on be keluarga. Pak, kami nuansa kuning, aku harus baju baru ni. Kan ai do, aku harus baju baru ini. Kawan-kawanku pun pasti baju baru semua ni. Ro bapak, naha baen inang nami na bujur, lape gajian hita, lang persoalan bakku ai, Pak. Maningon patar. Hari Minggu au maningon baju baru ni. Kan boi do menghadirkan persoalan. Kan boi do menghadirkan masalah. Au lang pitah da, Pak, bajukku si kuning baju baru, sanggulhu pe santorap on. Kan ai do. Sanggulhu pe maningon baju baru do. Sipatungku pe, tasku pe nini. Kan ai do ge. Natal bisa menghadirkan persoalan. Kan ai do. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Boi menghadirkan persoalan. Tapi lang soh ijai hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Naibata. Di saat Yusuf percaya kepada Tuhan, di saat Yusuf melakukan kehendak Tuhan, di saat Yusuf berkhidmat karena Tuhan, ijai do nangkin ai Natal ai menjadi suasana damai. Ijai do nangkin ai Natal ai menjadi gok malas ni uhur. Halani aha? Dia mendengarkan suara Tuhan. Dia percaya akan firman Tuhan. Songon isobut bani ai ma ayat 24 ai tene. Jadi dob puho si Josep, idalankon ma songon na hinatahon ni malekat ai bani, saut ma ialop parinangonni ai. Artini hita ganupan nasiam inang bapa, adong tolu kata kunci ijon tene. Bagaimana supaya Natal itu menghadirkan suasana malas ni uhur? Na pertama, jadilah menjadi pribadi yang bijaksana. Kan ai do ge. On situasinta sonari on, boi hatahonon situasi na mungkin borat ini. Kan ai do ge. Jadi anggo hata ni Tuhan do marianan, anggo bijaksana do hita, ro ma misalni hata ni bapa. Mak, on da Natal nasiam inang, hubotoh do nuansa kuning nasiam, ra ma holi marsanggul baru haganup. Tapi anggo ham da mak, sanggul na 2 tahun na salpu ai ma da, sabar ma ham da, naha ma au pe lape gajingku pe satongah dassa, ro nini inang on, halani berkhidmat di dalam Tuhan ia, baen ma pa, ai lang soal penampilan, uhur ai do. Ai lang soal penampilan, hati ai do. Anggo sonang do uhur, anggo sonang do hati, Na tahun 2018 ai, na ituhor ham ai, malas ma uhurhu nini. Ai mase dengan percaya diri ma bana nangkin ai mamake sanggul tahun 2018. Halani aha? Dia di dalam Tuhan. Coba anggo lang ibagas Tuhan. Tonggor na kiri kanan, i baru nini. I baru nini. Au 2018. Ah, lang bangku be au nini. Mundur ma bana halani ai. Lang ai yang paling utama hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Ai mase luar biasa do Yusuf ijon. Begitu dia mendengarkan firman Tuhan dan percaya akan firman Tuhan, buat ma ai si Maria ai Josep. Aha na dong bani ai na humbani Tuhan in do ai. Kan ai do ge. Jadi soal iman, soal porsaya. Jadi anggo hata ni Tuhan do manggoki uhurta bani keadaan na sulit on, nasiam bapa inang, hita ganup na hinarga ni Tuhan, ra do lang pala masalah. Ra do inang ai menjadi inang na tangguh. Inang ai menjadi inang yang kuat. Inang ai menjadi inang na berhikmat. Ra do da ihatahon bapa hubani inang. Inang, ai na i lobei rumahta i domma mudik hu huta. Pake mobil do sidea, hape hita 5 tahun on lang gabe mudik. Na ham on, hape non ma borat, baen ma pa. Lang pala mahua, mudah-mudahan tahun na roh banggal pasu-pasu ni Tuhan. Enak kan? Dia positif melihat. Lang mintor homa negatif, ai ma da pa. Botoh ham pe lang mansari. Ai ra ma mudik-mudik hita ninda saham. Atek bapa na sonaha do ham nini homa. Salah homa bapa kene. Tapi halani hikmat na humbani Tuhan, karena iman kepada Naibata, boi do dear, boi do enak, boi do sodap. Rengge-rengge pe ra do lang laku da. Songon banting harga nangkin ai. Kan ai do ge. Lang laku, ra do bahat hita on bisnis baru online. Lang laku, kan ai do ge. Ra do mapingur ulu. Tapi karena firman Tuhan, halani Natal, tontu ai do hita ganupan nasiam inang, mambaen hita boi marmalas ni uhur. Halani aha? Natal itu, songon isobut bani teks ni ambilanta ayat 23. Bahasa, tubuh ma Sipaluah, Naibata gabe hasomanta. Bayangkon nasiam. Ai ma sasintongni peristiwa Natal yang sangat besar. Naibata gabe, songon itohor bani ayat 23. Tonggor ma, boratan rumah ma sada anak boru, anjaha tubuhan anak, anjaha bahenonni ma goranni Immanuel, artini hasomanta do Naibata. Jadi anggo domma Naibata hasomanta, sebenarni tidak ada yang perlu kita khawatirkan. Amin. Pikiranta do be kita gati sehingga kita khawatir, sehingga kita penuh keragu-raguan. Tapi anggo imaknai hita bahwa marhitehon Natal, Naibata hadir i tongah-tongahta, gabe hasoman pakon hita, riap pakon hita, itu pasti sangat luar biasa. Jadi, on ma makna ni Natal na sesungguhni, nasiam inang hita ganup. Bahwa Natal membuat Yusuf menjadi bijaksana, percaya, dan melakukan apa yang difirmankan Tuhan, sehingga dia bisa melewati masa-masa sulit itu menjadi penuh kebahagiaan. Kan ai do ge, anggo lang hinan ra do lutu, lang nyaman, lang bahagia hita bani bulan Desember on. Kan ai do, tapi karena Tuhan haporsayaonta, jadi ma hita on inang na bijaksana. Jadi ma hita on inang na porsaya sungguh-sungguh kepada Tuhan. Jadi ma hita on pelaku-pelaku firman Tuhan, yakin dan percaya Tuhan telah hadir di tengah-tengah kita. Janah Ia gabe hasomanta. Jadi anggo hasomanta do, ketua inang pe hasomanta, malas uhurta, kan ai do ge. Mintor ada suasana baru. Ise hasomanmu ijin ba? Ketua inang, malas uhur. On Tuhanta Naibata na gabe hasomanta. Bayangkon hita ai sebenarni. Roh Tuhanta hu tongah-tongahta, gabe hasoman pakon hita. Apa enggak sangat luar biasa? Kan ai do ge. Jadi, adong tolu nongkon ai kata kunci, jadilah inang yang bijaksana. Jadilah inang yang percaya kepada Tuhan. Jadilah inang yang pelaku-pelaku firman Tuhan. Anggo domma sonai, suasana Natal ini akan menjadi sangat luar biasa. Amin. Ahu tonggor nangkin jam kan, ipukah on time do inang on. Luar biasa. Jam 4. Pas. Halani aha? Ibotoh inang on do adong peraturan pemerintah sonari. Sonari ma jam 6. Ra do homa adong hata inang on, pandita, ulang da dokah-dokah tun, nina. Boi ma ai. Kan ai do. Boi ma ai. Halani, ya, memang nai ma peraturanta sonari, kan ai do ge. Jadi salinari, selamat Natal ma hubani nasiam. Ada tiga tadi kata kunci. Sonaha ase boi gok malas ni uhur hita mandalani kehidupan on. Jadilah inang na bijaksana. Jadilah inang yang selalu percaya kepada Tuhan. Dan jadilah inang pelaku-pelaku firman Tuhan. Anggo lang pelaku rengge-rengge, anggo percaya kepada Tuhan, ada harapan yang sangat luar biasa. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih diatei tupa ma tongon Tuhan sombahkonon nami hu Bamu. Banggal ni in idop ni uhur, banggal ni in holong pakon panramotionMu. Malas tumang uhur nami Bapa, bani panorang bodari on, marhiteihon waktu Tuhan, inang jemaat GKPS Bekasi, dengan suasana penuh sukacita, ibagas malas ni uhur merayakan pesta Natal. Semangat tumang do nasi inang on, berupaya do sidea mempertontonkan, baik ai melalui liturgi, vokal grup sonai age fragmen, kemuliaan Tuhan i tongah-tongah nami. Ai ma gambaran kehidupan. Ra do tongon mapingur ulu, ra do tongon pusing kepala, tetapi melalui Natal kami akan menjadi bersukacita, marmalas ni uhur, halani roh do Ham hu tongah-tongah nami, gabe hasoman nami. Tarima kasih ma tongon Tuhan diatei tupa Bapa, pasu-pasu Ham haganupan inang na adong i Bekasi on, mulai sektor 1 das hubani sektor 9. Biarlah kiranya damai sejahtera yang daripada Tuhan mangkasomani, manramotkon, mampardiatei hanami haganupan. Bahat persoalan, bahat sipingkirhonon, apalagi inang. Bahat do na maningon iurus sidea. Bere Ham hubani inang on hikmat kebijaksanaan, iman yang tangguh, iman yang kokoh, dan inang adalah pelaku-pelaku firman Tuhan. Ase berdampak ma tongon kehidupan sidea i tongah-tongah keluarga, i tongah-tongah masyarakat, age i tongah-tongah kuriaMu. Pasu-pasu Ham panitia, pasu-pasu Ham na dihut terlibat pakon haganup. Tarima kasih ma tongon Tuhan, bagas Kristus Jesus AnakMu in, martonggo marondos ma hanami, diatei tupa ma bani Tuhan. Amen. Nomor 315, ayat 1 das hubani ayat 3, lirik Patumpu Galangan. Sangap-sangap bani Jesus Tuhankin, na roh do Ham hun surga hun rumahMu. Sangap-sangap bani parrohMu hu tanoh on, gabe doskon jolma Tuhan parholong in. Sangap-sangap. Haganup parmahan jalo ma tongon, barita malas uhur hun surga in. Ai saborngin on do tubuh Tuhan Jesus in. Ai timbal do Ia bani palangka in. Sangap-sangap. Ai ididah Majus do bintang in, roh sidea manombah Tuhanta in. Marsamonan minak do na isombahkon in. Isuraki hita use mulai ayat 1. Sangap-sangap bani Jesus Tuhanki, na roh do Ham hun surga hun rumahmu. Sangap-sangap bani parrohmu hu tanoh on, gabe doskon jolma Tuhan parholong in. Sangap-sangap. Haganup parmahan jalo ma tongon barita malas uhur hun surga in. Ai saborngin on do tubuh Tuhan Jesus in. Ai tibal do Ia bani palangka in. Sangap-sangap. Ai ididah ma dus tolitong in, lalu manombah Tuhanta in. Marsamonan minak do na isombahkon in, pasangap Rajanta siboan damei in. Sangap-sangap. Riap ma hita jongjong. Ham Naibata Bapanami na i surga, Naibata paridop ni uhur banggal, pargogoh na so tarimbang. Tarima kasih ma isombahkon hanami, halani domma ipasaut Ham bagah-bagahMu. Ale Tuhan, isura uhurMu do ase haganup dunia on manandaihon haluahon ampa hagoluhan na humbaMu, marhitei partubuh ni AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Halani ai, ipuji hanami do Ham. Domma tongon ididah hanami, janah iahapkon hanami malas ni uhur na pinarsintaMu in bannami marhitei AnakMu Jesus Kristus. Tambahi Ham ma gogohnami, ase lambin talar pangidahnami bani kuasaMu, janah lambin toguh pangarapannami hu Bamu. Ajari Ham ma hanami, ase gabe sitiruon janah siajaron na madear bani keluarga, janah songon Ham sirsir berkorban bani keluarganami. Tuhan, bere Ham ma bannami uhur na sirsir mangkaholongi, tangan na sirsir mangidangi, laho patubuhkon damei ampa malas ni uhur i tongah-tongah ni rumah tangganami. Ham Tuhan, bani buei ni tantangan ni goluh na idompakkon hanami, Ham ma na mangkasomani janah mangurupi hanami, laho mamparjuangkon goluh sidearan, songon hinarosuhkon ni uhurMu. Ulang hanima mabiar. Tonggor ma, sai na hasomanonKu do hanima ganup ari, ronsi roh ujung ni dunia on, nini Tuhan Jesus Kristus Sipaluah hita. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na iajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai pinapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu nagori tongah on songon nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham hanami humbani pangago, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani, mamasu-masu nasiam haganup, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Amen. Puji Ham Tuhan. Amen. Puji Ham Tuhan. Amen, amen. Amen, amen. Amen. Puji Ham Tuhan. Amen. Puji Ham Tuhan. Amen. Puji Ham Tuhan. Amen, amen. Amen, amen. Amen. Puji Ham Tuhan. Ya, selamat hari Natal ma hubanta haganupan inang. Selamat hari Natal. Boleh salam kiri dan kanan. Ya. Bapa inang hita haganupan, malas uhurta domma mardalan ibagas na dear perayaan Natal Seksi Inang GKPS Bekasi. Diatei tupa ipadas hanami hubanta haganupan na dob mandihuti ibadah Natal bani borngin on. Tuhan Naibata ma tongon na tubuh ibagas uhurta bei. Horas. Tuhan memberkati. Sonari masuk ma hita hubani acara pesta Natal. Kata-kata sambutan na pertama hubani ketua seksi inang pakon pembimbing seksi inang, na paduahon hubani PHMJ, na patoluhon na mewakili anggota inang, na paopathon makan bersama. Sonari masuk ma hita hubani acara pertama, kata sambutan hubani ketua seksi inang sekaligus pembimbing seksi inang. Roh ma nasiam inang hu lobei on. Cek, cek. Salom ma hubanta haganup inang. Shalom. Salom hubani haganup Bapa Pandita. Shalom. Pimpinan harian nami, salom hubanta haganupan. Kayaknya kita belum nyanyi deh. Selamat, jongjong lobei hita haganupan. Berdiri dulu kita semua biar semangat ya. Musik. Selamat hari Natal. Ayo dua-dua ya. Musik dulu. Musik. Ya, kita bertepuk tangan ya. Ayo kita nyanyikan. Selamat hari Natal. Selamat hari Natal. Selamat hari Natal. Selamat hari Natal homa hubani inang na merayahon i rumah. Selamat hari Natal ma hubani nasiam tene inang. Sonai homa bapa atap dong na mandihuti i rumah. Au ma parlobei, inang ketua. Ya. Tarima kasih hatahononta parlobei hubani Tuhan Naibata, halani ibere panorang na jenges, ibere cuaca na jenges banta ibagas bod ni ari on, ai ma na merayahon Natal seksi inang Jemaat GKPS Bekasi. Puji Tuhan, songon hata ni Bapa Pandita nongkan, jenges-jenges haganup hita tene inang. Tapi Bapak Pandita, baju lama do ganup baju nami on. Ai do, halani Covid, mabiar do hanami hu pasar, iya kan? Ini tahun 2005 loh, lang 2018, Pak. 2005. Parlobei au terpilih ketua wanita, on ma salendangku. On dope hupake, jenges pe kan? Iya inang, asal ma jenges uhurta, jenges do pakeanta. Jenges hambagas, jenges do kaluar, inner beauty. Asal ma hita pelaku-pelaku firman, banyak masalah seperti tadi partiga-tiga itu, dong na laku, dong na lang laku, tapi dong tong na paingatkon. Aha do na ipaingatkon hita inang? Firman Tuhan. Ai do na mambere gogoh tongtong hubanta. Bani masa Covid, domma 2 tahun idalankon hita sonaha boratni mandalankon goluh on i rumah tangga, mendidik niombah, tapi halani hita Immanuel, Tuhan beserta kita, kita tetap kuat. Amin inang? Amin. Kami percaya. Jadi au sangat-sangat bangga khususnya kepada panitia Natal. Terima kasih untuk kerja kerasnya, khususnya kepada seksi acara. Tepuk tangan dulu kepada seksi acara. Hubani seksi acara, Inang Juniati, Inang Sari Boru Saragih, dan teman-temannya semua sungguh luar biasa. Walaupun latihannya kadang-kadang i rumah masing-masing, ya, kami pun juga rapat hanya lewat Zoom, tapi semua baik. Ai ma anggo hita Immanuel, Tuhan beserta kita. Sonai homa hubani pengurus seksi wanita tene. Tarima kasih, nasiam do na mangkoordinir torus, panitia, koordinator sektor sada, das hubani koordinator sektor siah, boi sidea mangkorjahon, bahkan selama PA kita, 2 tahun ini, hampir 2 tahun tidak ada offline, ya kan? Kita melalui Zoom, melalui YouTube tahun pertama, tapi semua boleh berjalan dengan baik. Bahkan kita semakin bertumbuh di dalam Tuhan. Amin tene inang. Sonai ma homa torus harapan. Bahat inang na poso-poso sonari ididah hanami. Bahkan sangat-sangat luar biasa. Ya, maju ma nasiam torus inang. Anggo hanami na matua-matua on, margantih ma. Ada semua saatnya. Ada semua panorangnya. Songon na itangar hita nongkan ai bani tonggo, sonai homa bani warta jemaat, hanami pe pembimbing wanita, sihol ma homa pindah kuria, tene inang. Kami mohon maaf, tidak bisa meneruskan pekerjaan ini sampai 5 tahun. Halani bapa pensiun, mulak hu huta. Awalnya katanya mencoba aja, tapi ternyata dia betah. Ya, seperti firman Tuhan, istri harus tunduk kepada suami ketika itu hal yang baik. Ai do kan inang? Itu firman Tuhan. Jadi au pindah ma hanami huria GKPS Pematang Pane, Resort Satia Negara, Distrik Sada. Jadi inang, sebagai tanggung jawabku, songon pembimbing wanita sadokah on, age pe masa Covid do selama on hita, hubere do tanggung jawab homa, hubaen do homa sahap hubani pengurus, hubani koordinator sektor sada das hubani koordinator sektor siah. Aku sebenarnya sedih ya meninggalkan inang, halani ada hampir 20 tahun saya sebagai pengurus. di sini, mulai wakil ketua, ketua dua periode, sonai homa i sektor, ya, tapi nai ma ada rupanya semua saatnya. Ada saatnya kita melayani di sini, nanti juga saya akan mengharapkan melayani juga di GKPS Pematang Pane. Halani niuhurku sonon, Bapa Inang. Aha ma goranni tumang au ijon sintua, tapi lang huhorjahon horjaku. Ijai pe homa lang boi huhorjahon halani hanami lang jemaat menetap. Jadi huhatahon ma hubani Bapak Porhanger, Bapak Porhanger, pindah ma namin hanami huria. Mase sonai Inang, ai do domma betah kayaknya kami di kampung. Jadi selamat ma hubanta haganupan, pengurus pe, tetap ma nasiam sada melayani seksi inang, idah nasiam inang on ganup jenges. Na i rumah, sonai homa na i hurianta on tene. Maju ma seksi wanita, maju seksi wanita, yes? Yes, maju dalam iman, yes? Yes, ya, saya percaya. Terlebih kepada pengurus, sada ma nasiam. Sada bukan berarti sama, satu, iya kan? Anggo dong hal-hal yang dibicarakan di dalam kepengurusan, banyak perbedaan pendapat, itu biasa, Inang. Ijai ma tugas ni ham sebagai ketua wanita yang sangat berat untuk menyatukan pendapat itu, tapi tidak ada yang sakit hati. Jadi damei ma ham, margogoh ma ham sebagai ketua, wakil ketua pe homa sonari ibagas na boritan, tonggoh ni hita, Inang CSY Frista Uliboru, turnip Inang, anggo itangar ham on, sehat ma ham da Inang, tiada yang mustahil bagi Tuhan. Kiranya Tuhan menyembuhkan, manjamah na borit ni ham gabe malum. Jadi Bapa Inang, tarlobih hita inang haganupan, domma dong pembimbing na baru i tongah-tongahta seksi inang, janah on melalui rapat Zoom pengurus pakon koordinator sektor, on mewakili suara nasiam do haganupan on. Age lang dihut nasiam rapat, tapi dong do koordinator mewakili suara nasiam. Jadi, paima marsahap ketua, hupatandahon ma lobei tene sebagai pengganti pembimbing seksi inang i tongah-tongah ni kuriata, ai ma Bapa Sintua Simon Saragi. Hu lobei on ham. Hu lobei on ham, Bapa. Ai ma selaku wapeng homa i tongah-tongah ni jemaatta. Jadi sebelum hubani Bapak pembimbing na baru, hubani Inang Ketua ma lobei. Iya, syalom ma hubanta haganupan inang. Selamat hari Natal, Inang. Malas ma uhurta, adong perayaan Natal seksi inang GKPS Bekasi i huriatta. Ini baru pertama sekali sejak kepengurusan kami ya, Nang. Kemarin itu ada resort. Ini baru pertama. Tarpuji ma Tuhan, halani boi hita beribadah sepanjang tahun berjalan ini kita lewati dengan susah payah. Bahkan ada beberapa hasomanta seksi inang yang sudah menghadap Tuhan karena zaman Covid ini. Kita tetap berdoa ke depan kita semakin sehat, semakin semangat. Selamat Natal ma hubani haganup inang na i rumah. Inang nami haganupan inang na dob usia senior. Inang nami haganup inang Naomi. Malas ma uhurta inang, bani sadari on, boi iperingati hita perayaan partubuh ni Tuhan Jesus. Sai lambin ma tarmulia goran ni Tuhan lewat seksi inang, ija pe hita melayani, terutama i rumah tangga, di sektor, di seksi inang. Au pribadi, malas do uhurhu, nangkin terharu do au, ya ampun, ibagasan uhurhu. Semangat sekali para inang ini, saya lihat cantik-cantik, semangat marliturgi dengan suara na lur-lur, malas tumang uhurhu. Jadi, sai lambin ma inang, hu lobeian ni ari, mar-PA ma hita use bulan Februari, lambin roh ma semangatta, lambin roh ma jenges ni paruhuranta, mandihuti acara-acara ibadah seksi inang da nang. Semangat ma nang? Semangat, iya. Tarima kasih ma hubani inang pembimbing nami. na dob mangkasomani hanami pengurus selama kurang lebih 2 tahun. Seperti inang juga sama, saya juga merasakan keharuan. Au sahalak inang Naomi, ketika memilih inang ini menjadi pembimbing, saya berharap sekali inang ini menjadi inang bagi saya. Karena sejak kepemimpinan inang ini sebagai pengurus, saya banyak meniru, saya banyak mengambil pelajaran berharga dari inang ini. Saya juga punya beberapa calon, saya berdoa sama Tuhan, siapa ya Tuhan yang paling tepat untuk teman saya tukar pikiran. Terus terang, sadokah au mandihuti acara PA, inang, saya tidak pernah jadi pengurus. Saya datang, saya duduk, saya dengar, saya bernyanyi, hanya bagi Tuhan aja. Dan saya pun tahu, saya sadar saya bukan seorang inang yang ramah. Tidak, saya bukan seorang inang yang ramah, inang. Tapi ketika saya dipilih jadi ketua, saya percaya saya sedang diberi kepercayaan, saya sedang diberi kesempatan oleh semua seksi inang GKPS Bekasi. Saya bersyukur dapat ditemani dengan inang pembimbing lebih kurang 2 tahun. Banyak hal yang saya bagi sama inang ini, banyak hal yang saya ceritakan, dan banyak solusi yang diberikan inang ini bagi saya dalam menjalani 2 tahun di belakang. Tapi saatnya tiba kini, inang akan melayani di tempat yang baru. Kita pun harus bersyukur untuk ini. Saya percaya di mana pun inang ditempatkan akan menjadi berkat. Di huta semakin maju dengan adanya inang di sana. Seperti subtema kita, ganup ma hita berdampak, berdampak da nang. Iya, jadi au pe malas tumang uhurhu lewat rapat Zoom seperti yang dikatakan inang pembimbing, kami bersepakat, kami ada kurang lebih 13 orang yang hadir pada saat Zoom. Dengan ketentuan yang tidak hadir mengikuti keputusan yang hadir. Jadi saya mengatakan bahwasanya inang pembimbing kita akan berpindah ke tempat lain. Kita semua wajib mengeluarkan satu nama. Saya tidak menentukan siapa, semuanya mengeluarkan satu nama, siapa yang ada di dalam hati kita untuk kita angkat menjadi pembimbing kita di seksi inang. Dari masing-masing nama, kita kerucutkan ada dua nama, kemudian dikerucutkan lagi tinggal satu nama. Ai ma jatuhlah pilihan kepada Bapak Wakil Pengantar kita, Bapak Sintua Simon Saragih. Jadi, selamat ma hubani Bapak Sintua nami masuk manggidangi bani seksi inang, mangkasomani hanami, mangarahkon hanami bani rapat-rapat mungkin ya Pak yang akan datang. Kami bersyukur, berterima kasih, kami percaya seksi inang akan tetap semakin maju, semakin maju dalam pelayanan. Terima kasih untuk semuanya. Selamat Hari Natal ma hubanta haganupan inang, tetap sehat, tetap semangat dalam menjalani kehidupan ini seturut dengan firman Tuhan. Terima kasih ma. Selamat Hari Natal. Ya, selamat Hari Natal ma hubanta haganupan. Ai na sogod dope hubotoh on. Iya. Karena kalau lama-lama nanti ditolak. Iya, na sogod i konsistori, marsapi hanami na tolu i konsistori tene. Aha ma nai na porlu ai, ai ijai do parhanger ningku tene. Ternyata ham do pembimbing menurut pilihan suara. Ya, seng inang au ningku tene. Jadi pakon panjang lebar, sungkun panditanta, na do pandita margere-gere, Pandita Adrian, ya, anggo domma sonai jalo ham ma nini, jalo ham ma nini parhanger homa. Jontu, ya, on ma anggo horja i pohon anggur ni Tuhan tene, mabiar do diri manolak. Halani ai lang pala ganjang sahap narimi, pangindoanku ijon ma nasiam haganupan pengurus. Anggo dong pengurus ijon pakon koordinator sektor. Iya. Ketua, wakil ketua sakit ini. Sekretaris, wakil sekretaris. Ya, pijai ma. Ya. Dob ai koordinator-koordinator sektor sada das hubani siah. Iya. Koordinator sektor satu, dua, sektor dua, sektor tiga, empat, lima, enam, sampai sembilan, sama koordinator Inang Naomi. Inang Naomi, Pak. Inang Naomi itu nih. Iya. Oke. Jadi pitah sada dasa lang ijon tene, halani boritan. Ai do? Wakil ketua ta tene. Oke. Anggo dong ope tene. Ase ikamerahon ge. Iya. Iya. Jadi lang pala bahat marsahap hanami. On dassa hubani nasiam inang. Anggo itorih hita sidea on tene. Anggo itorih hita ibagas haganup kegiatan pakon na marhadomuan hubani kegiatan inang, anggo sonon tapang haganupan sodap do tene. Tontu on ma sura-suranta, lang nai do? Ya. Jadi tugas ni pembimbing pitah on do. Pasadahon, patandahon, ase dukung nasiam tene. Ai dassa horja nami, anggo na mamahkon hata ni Tuhan, domma dong panditanta. Tapi anggo selaku pembimbing, wakil ni pimpinan majelis, wakil ni majelis haganupan, ai ma patugah-tugahkon, sonon da, maningon riap do nasiam, ai dassa hata nami, ase simpel do horja ai, tapi payah. Jadi on ma malas ni uhur tene, ase dukung hita tene. Ai dassa, tarima kasih ma. Selamat Natal ma hubanta ganupan. Janah dong ope panorang, paima ibaen SK, tangkis ise marsura-sura, boi do homa. Iya. Tapi domma marondos nongkan ai tene, jadi hanami lang manolak, ijalo hanami ma ai bagas malas ni uhur. Jadi, tarima kasih ma. Domma ipoto. Sonari das ma hita hubani kata sambutan dari PHMJ. Ise ma nasiam, hu lobei on ma nasiam. Ya, sonari panorangna ma hu hita PHMJ tene. Ya. Bani Bapak Bendahara jemaatta. Lebih okam. Bapak Bento. Ya. Salom ma banta haganupan. Shalom. Sonai ge bani nasiam na i rumah tene. Selamat hari Natal ma hubani nasiam inang. Ya, malas uhur. Perayaan Natal Seksi Inang GKPS Bekasi bani borngin on domma mardalan ibagas na dear. Puji Tuhan tene. Ya, malas uhur mangidah penampilan nasiam haganupan nongkan ai. Mulai nuansa seragam, sonai ge homa bohi nasiam ijumpahkon hanami haganupan ibagas na minar haganupan tene. Jadi songon na ihatahon ni pandeta nongkan, anggo malas uhur nasiam, nasiam inang on, hanami pe bapa malas do uhur nami. Alani gan sukacita bisa menular nini pendetanta na sogot tene. Jadi ai do homa na terjadi bani seksi perayaan Natal Seksi Inang bani borngin on. Jadi nasiam pe homa, pos do uhur nami, marmalas ni uhur do haganupan bani panorang on. Sonai age nasiam na i rumah, age pe lang boi riap hita i gareja on, dos do malas ni uhurta marhite perayaan parrohon ni Tuhan Jesus hu dunia on tene. Nah, na mangihut bani penampilan Seksi Inang nongkan ai tene. Idah hanami, ya, banyak makna na boi iidah hita bani nasiam na pajojorhon liturgi, na parlobei das bani na parpudi, pasal panompaan, pardabo ni jolma hubani dosa, das bani partubuh ni Tuhan Jesus, na parpudi sahali, ai ma makna Natal. Aha do sebetulni makna ni Natal na irayahon hita, na ipestahon hita bani borngin on? Ai ma nangkin ai boi itangar hita bani liturgi na parpudi. Aha do makna ni Natal on hubanta Seksi Inang tarlobih nasiam tene? Nah, na boi itangar hanami nongkan ai, ai ma ase sirsir ma hita gabe saksi ni Kristus, na dob manjalo haluahon marhite partubuh ni Tuhanta Jesus Kristus, ai ma na ipestahon hita bani borngin on. Nah, malas homa uhur nami nongkan ai, tambah malas uhur use penampilan drama singkat nongkan ai na iboahon ni Seksi Inang sektor Emaus do nangkin ai tene. Ya, jadi age pe martiga-tiga, age hurang laku ni tiga-tiganta, tapi tong do semangat mencoba dan mencoba. Janah malas ni uhur nongkan ai homa use halani hamubahon ni uhur ni inang na martiga-tiga ai nongkan ai, gabe rajin sidea mar-PA. Marhite na ipasingat ni hasoman inang na bujur nongkan ai tene. Ya, jadi hubanta haganupan, ase lang pitah bani Natal on ai tading tene. Tontu on ma iboan hita i pudi ni Natal on. Setelah Natal on tontu ai ma homa na gabe siparayakonta. Anggo sadokah ni on songon na marayoh-marayoh hita halani pergumulanta bani keuangan, bani keluarga, bani haganup na adong i dunia on. Siporluna tong do hita marondos hubani Tuhan. Ai ma sada nongkan ai marhite PA ni wanita, atap pe Seksi Inang, sonai ge homa bani kegiatan-kegiatan pangidangion na adong i kurianta, tarlobih hubani nasiam i Seksi Inang tene. Jadi ai ma na songon makna ni Natal na boi idah hita bani borngin on. Na mangihut nongkan ai, domma ipatorang pembimbing Seksi Inang nongkan ai dalam segi kepengurusan. Berikut ni halani Inang Sintua Nursaida na gabe pembimbing sadokah on, domma pindah kuria sidea hu kuria na baru. Jadi haganupan aha na dob ihorjahon nasiam sadokah on, na domma mardalan dear idah hanami, tontu ai ma na Porlu homa ituruskon nasiam pengurus tarlobih. Janah domma homa adong pangganti ni inang ai, ai ma sirsir do ijon Bapak Wakil Pengantar Jemaatta. Malas uhur bani haganupan proses peralihan on, lang pala dokah panorangni tene. Ai ma halani pangurupion ni Tuhan na marhorja tongtong i tongah-tongah nasiam hita haganupan. Na mangihut, tarima kasih ma hatahonon nami humbani nasiam tene pengurus seksi inang, na dob marranggihon haganupan rangkaian acara perayaan Natal seksi inang GKPS Bekasi bani panorang on. Bani halojaon nasiam haganupan ai, tontu hubani Tuhan do hita marondos, mangalop gogoh, sonai ge haganupan parbinotohan na laho manguluhon kegiatan-kegiatan na adong i kuriata, tarlobih ma i seksi inang. Sonai ge humbani nasiam panitia Natal seksi inang GKPS Bekasi bani tahun on. Persiapan-persiapan na dob ipasirsir nasiam sadokah on, lang adong sisoya-soya tene. Taridah do ai bani penampilan nasiam, begitu teratur, begitu kompak nasiam mandalankon haganupan arahan-arahan na dob itontuhon ni panitia. Malas uhur, sai andohar ma Tuhan mambere pasu-pasu humbani nasiam, ase lambin ringgas homa mangidangi bani panorang-panorang na laho roh. Sonai ge humbani Bapa Pandita nami, na dob padashon hata ni Naibata, hata hagoluhan ibanta i tongah-tongahta bani borngin on. Tarima kasih ma Pandita nami, sai andohar ma tongtong semakin hari semakin marhidorap ma pangidangion nasiam i kuriata GKPS Bekasi on tene. Nai ma ni uhur nami na boi ipadas hanami humbani nasiam seksi inang tarlobih, hubanta haganupan bani parborngin on, ase malas ni uhur na adong ijalo hita borngin on, ase iboan hita ma on humbani panorang-panorang na laho roh, na laho ganjang ope pardalanan ni goluhta. Nai ma tene, amen ma i tene. Ya, tarima kasih ma bani Tuhan. Horas ma hubani hita haganupan, sahali nari selamat Natal ma hubani nasiam seksi inang GKPS Bekasi. Sonai ge nasiam na i rumah, selamat Natal ma hubanta haganupan. Sonai ma, tarima kasih. Ya, tarima kasih. Ipadas hanami hubani PHMJ-ta. Sebelum kata sambutan humbani na mewakili inang, adong pemberian reward hubani inang mungkin na rajin ikut PA. Ya. On per sektor diserahkan kepada koordinator sektor, ya. Ada kan? Ya. Dipanggil ketua sektor. Iya. Tarima kasih ma. Seperti janji kita, Inang, bahwasanya adanya upahnya yang setia, adanya upahnya yang rajin. Kami sungguh-sungguh untuk hal itu, tetapi karena ketika kami menghitung, menghitung, dan menghitung jumlah kehadiran kita, hampir banyak yang angkanya sama, Inang. Terutama ada satu-satu sektor yang inangnya rajin semua. Tepuk tangan dulu untuk sektor 1. Iya, di sini banyak inang yang setia, banyak inang yang rajin. Nah, di sektor yang lain rajin juga, tapi nilainya sama. Misalnya inang A enam kali, inang B juga enam kali, gitu. Jadi kami agak susah, Inang. Sesudah kami hitung-hitung, kami mohon maaf, kami tidak bisa menentukan siapa yang paling baik, siapa yang paling bagus. Tetapi dengan tidak mengurangi rasa hormat kami kepada yang sudah setia, kami tetap memberi reward kepada seluruh seksi inang, seluruhnya ya, seluruhnya, supaya tahun 2022 kita semakin rajin, semakin setia. Jadi ini kita kasih untuk seluruh inang. yang diwakilkan oleh pengurus atau koordinator sektor yang menerima dari sektor 1 sampai sektor 9, semuanya hebat, semuanya luar biasa, semuanya setia. Tepuk tangan dulu, Nang. Iya, kami panggilkan untuk semua inang koordinator sektor dari sektor 1 sampai sektor 9. Silahkan, Nang. Koordinator sektor, sektor 1 das hubani sektor 9. Ini buat semua sektor Emmaus. Ini buat semua sektor Dotan yang di rumah juga ya, Nang. Ini buat semua sektor Betlehem. Khusus sektor 1, saya bangga ya sebagai koordinator. Setiap Kamis habis PA, saya selalu share berapa kehadiran. Jadi di sektor 1 paling tinggi kehadiran, 40%. Jadi paling hadir. Sektor Filipi mana? Ini buat sektor Filipi. Sektor Getsemani, tahun depan kita pemenangnya ya. Untuk sektor Horeb, mana ya? Tetap semangat ya, terima kasih untuk sektor Horeb. Untuk sektor Kana, semangat. Untuk sektor Nazaret, semangat buat kita semua. Ya. Silakan, Nang. Ya. Ya, sonari na terakhir, kata sambutan mewakili seksi inang GKPS Bekasi. Iundang hanami Inang Lestari boru Sinaga. Bisa, Pak. Shalom buat kita semua. Shalom. Selamat Natal. Kurang ceria para inang. Selamat Natal. Buat inang yang di rumah, selamat Natal juga inang. Tanpa mengurangi rasa hormat, kami dari ruangan ini mengucapkan, mari kita sama-sama ucapkan sekencang mungkin untuk menyambut para inang yang di rumah. Satu, dua, tiga. Selamat Natal, selamat Natal, selamat Natal. Ya, yang kami hormati Bapak Pendeta Jules Purba, yang kami kasihi Bapak Pimpinan Majelis yang hadir di ruangan ini, juga pengurus wanita GKPS Bekasi. Tepuk tangan dulu dong. Iya, luar biasa hari ini. Oh ya, tidak lupa juga saya mau, kalau saya bilang selamat Natal, saya mau pembimbing wanita yang mau melanjutkan perjuangan pelayanan ke kampung halaman, menyambut juga salam Natal kami dari Inang. Saya perwakilan, Nang. Selamat Natal buat Inang Sintua Nur Saida Saragi. Selamat Natal. Saya juga mau Bapak pembimbing yang baru menyambut salam Natal dari kita semua ya, Nang. Selamat Natal pembimbing baru seksi Inang GKPS Bekasi yang kami kasihi. Welcome Bapak Sintua Simon Saragi. Ya, udah mantap, cocok, ganteng, cakap, Saragi lagi. Tidak ada lagi kurangnya, ya kan? Iya. Terima kasih Bapak sudah bersedia, semoga, tapi kalau dari saya lihat tadi dari awal sampai akhir, bagaimana Bapak memanggil para koordinator sektor ke depan, itu adalah langkah yang luar biasa. Menurut saya, setuju? Iya. Kami terima tantangan baru dari Bapak. Oke. Dan spesial untuk ketua wanita, ketua seksi Inang GKPS Bekasi. Di saat Inang dulu terpilih sebagai ketua, kita sama-sama tahu tantangan organisasi itu di tengah-tengah pandemik itu sangat luar biasa, tapi puji Tuhan, di bawah naungan kepemimpinan Inang calon syamas Ritenti Purba, semua boleh berjalan dengan baik, semua masalah bisa terselesaikan dengan baik. Buktinya apa, Inang? Gampang ngelihatnya. PA online berjalan dengan baik. Tepuk tangan buat beliau. Ya. Kalau bukan beliau, siapa yang mampu merampung semua itu? Tuhan yang tahu. Itulah sebabnya tidak ada yang kebetulan. Sama dengan tidak ada yang kebetulan, kenapa saya berdiri di sini? Ya kan? Koordinator sektor telepon sampai lima kali. Di WA terus, kayak nggak percaya aku mau datang. Macam pernah aku menolak tugas lah, Kak Lisbeth, mana dia? Karena memang saya baru balik dari kampung. Ternyata berapa perlukah kita berada di seksi Inang? Kita pribadi yang menjawab. Bagi saya perlu. Bisa aja saya pulang kampung, pesawat saya ambil besok kan. Tapi karena saya memerlukan seksi ini, makanya saya hadir. Terima kasih untuk kepercayaannya. Bapak Inang, saya melihat dari awal sampai akhir, liturginya luar biasa. Kalau kita mendengar dengan seksama, pesan kesan Natal yang sesungguhnya sudah dituturkan para inang yang cantik-cantik. Sekali lagi, tidak kebetulan baju kita semua kuning. Kuning itu kalau secara Alkitabiah adalah menuai. Kita menuai selama 2 tahun doa kita supaya kita bisa bernatal di gereja ini. Ini tidak sekedar simbol, Inang. Secara psikologis, kuning itu adalah sukacita, keceriaan. Saya melihat wajah-wajah yang inang sangat sukacita. Saya tidak tahu apakah di rumah ini anak ditinggal, pekerjaan belum selesai. Tapi saya percaya Tuhan telah menuntun kita ke sini untuk sebuah kebaikan, untuk kita, keluarga kita, bahkan untuk gereja kita. Setuju, Inang? Oke. Agak berapa menit, Bu? Ya, kalau berdiri di depan kan sebenarnya kesan dan pesan. Itulah kesan saya dari awal sampai akhir. Saya melihat kebesaran Tuhan di acara Natal ini. Yang menjadi pesan saya adalah pesan. Di 2022, sejak kita ada Covid, hasil penelitian, Inang, 78% para inang yang mengalami stres berat dibandingkan para kaum bapak. Kaum bapak itu cuma 48%. Efek dari Covid. Tahun depan kita masih merasakan efeknya. Baik itu secara mental, baik itu secara ekonomi, material, moral, semuanya. Apa keberuntungan kita sebagai seksi Inang GKPS Bekasi? Melawan semua itu, bertahan aja kita sudah bersyukur. Makanya PA tiap minggu itu, anggo ketua ni boto do, sahali au lang hadir tori WA, iya, Nang, ya. Yang pasti percayalah nang, kalau Mami Akas nggak ada, tidak ada tujuan untuk tidak hadir. Karena sesuatu yang tidak bisa ditinggalkan. Dan saya berharap ke depannya, mari kita dukung semua pengurus seksi inang, karena mengolah organisasi gereja itu sangat berbeda dengan mengolah organisasi perusahaan. Kita dukung mereka, kita berdoa supaya semua kegiatan seksi inang GKPS Bekasi boleh berjalan dengan baik. Dan seperti tema kita, boleh lihat nang, itu bukan tema yang biasa-biasa saja, tapi kita menjadi dampak. Emang kalau jadi pengurus baru bisa jadi dampak? Oh no, ada dulu Ki Hajar Dewantara mengatakan, Tut Wuri Handayani. Jikalau Tuhan mengizinkan kita berada di depan, jadilah pemimpin yang mengayomi. Jikalau Tuhan mengizinkan kita berada di tengah, jadilah penyeimbang dan pembawa damai. Jikalau Tuhan mengizinkan kita berada di belakang, seperti posisi saya sekarang ini, berada di belakang ini, jadilah orang yang mensupport apa yang boleh kita berikan. Oke, terima kasih. Salam Natal untuk semuanya. Tuhan memberkati. Sonari ibere hanami panorang hubani inang ketua resort mambere kata sambutan. Hojok ham inang, Inang Sintua Kamaria Purba. Horas banta haganupan, Bapa Inang. Ya, parlobei tarima kasih ma hubani Tuhan, boi hita markebaktian marayahon partubuh ni Tuhanta Jesus Kristus hu dunia on, age pe lang sebagai anak kecil atau bayi, tetapi kita sudah menantikan kedatangannya justru yang kedua kali. Jadi tarima kasih ma homa hubani nasiam pengurus na dob mangontang hanami hujon sebagai pengurus i resort, janah hubani Bapak Pandita, bani PHMJ, bani panitia Natal, tarima kasih hubani nasiam, tarima kasih hubani pengurus, malas tumang uhurnami mangidah hasadaon nasiam haganupan, age pe domma ipatorang nongkan, buei do tantangan na ihadapi hita, tapi kalau kita berjalan bersama Tuhan dengan taat dan patuh, maka akan menghasilkan buah-buah yang berdampak, yang manis di tengah-tengah kita, di keluarga kita, di tengah-tengah pelayanan kita. Amin. Amin. Ya, jadi ma hita inang na berdampak tene. Jadi ulang hita gobir, ulang hita mabiar, Tuhan selalu beserta kita, menyertai kita seperti Immanuel. Immanuel artinya Tuhan menyertai kita. Dan kemudian kami mengucapkan selamat melayani Inang di tempat yang baru, Inang pembimbing Sintua Nursaida Saragih. Beliau ini juga teman sepelayanan selama berapa periode kita di sini, dan memang sudah waktunya kali, tidak kebetulan ya Inang ya, Inang dipakai Tuhan untuk melayani di kampung apa tadi namanya? Matang Pane. Jadi kami berangkatkan dengan doa, dengan ketulusan, semoga Inang juga dipakai Tuhan luar biasa di Pematang Pane. Tepuk tangan untuk Inang kita. Dan kepada Bapak pembimbing kami yang baru, walaupun belum ada SK, bolehlah kami ucapkan selamat ya. Jadi kalau selama ini seorang Inang, sekarang seorang Bapak. Jadi mungkin biar Bapak juga lebih mengetahui lika-liku persoalan inang di rumah tangga, inang i tongah-tongah ni kuria tene. Jadi agak beda nuansanya barangkali, seperti sebelum-sebelumnya juga kita memang mempunyai pembimbing seorang bapak. Ya, jadi selamat Natal ma hubanta haganupan inang. Selamat Natal hubani Bapa, selamat Natal hubani Bapa Pandita, haganupan hita. Marmalas ni uhur ma hita haganupan, boi hita marayahon Natal bani tahun 2021 on secara offline, tatap muka. Sonai homa Inang haganupan na merayahon Natal i rumah, na manonton acara on, ulang moru, malas ni uhur nasiam tene na i rumah pakon keluarga, domma saut hita merayahon Natal, age pe lang boi hita rup ijon dumpar tatap muka, tetapi porsaya hanami nasiam pe dihut do marmalas ni uhur bani acara on. Sonai ma lobei hata nami, tarima kasih, Tuhan memberkati. Ya, sonari itangar hita kata sambutan hubani Ketua Bapa GKPS Bekasi, hubani Bapa Sintua Doks Jeffrey Damanik, pangindo hanami hu lobei on. Ya, tarima kasih humbani nasiam panitia Natal Seksi Inang Jemaat GKPS Bekasi sonai homa na mangidangi. Jadi hanami humbani Seksi Bapa Jemaat GKPS Bekasi mangkatahon selamat Natal bani nasiam orang tua nami Seksi Inang i Jemaat GKPS Bekasi. Tonggo nami, songon subtema acarata bodari on, ai ma gabe pasu-pasu ma nasiam bani keluarga, bani jemaatta i GKPS Bekasi. Sahali nari, selamat Natal. Selamat Natal. Paima mangan hita, ipangindo hanami hubani Bapak Pendeta Jonedi Saragi, ase boan ham ma tonggo mangan, Pak. Ya, halani domma berakhir acara perayaan Natalta. Na tangar do? Ya. Tangar. Paima mulak hita hu rumahta bei, mamboan sukacita Natal, parlobei jalo hita gogoh humbani Tuhan marhitei sipanganon pakon siinumon tene. Ase ponduk hita uhurta, martonggo ma hita. Ibagas na marmalas ni uhur, unduk hanami martarima kasih hu Bamu Tuhan. Mangkamalaskon idop ni uhurMu na nyata mangkasomani hanami. Immanuel, i tongah-tongah nami, i tongah-tongahMu, i tongah-tongah nami Ham, janah hanami marianan homa ibagas Ham. Seberat apa pun persoalan, anggo Ham do na mangkasomani, anggo Ham do na mamasu-masu, pos uhur nami, ujungni ibagas malas ni uhur. Ai ma na iahapkon hanami bani peristiwa Natal Kristus. Josep, Maria, para gembala, ronsi orang Majus. Haganup mandompakkon tantangan na borat. Tapi ijin ibere uhurni gabe iananMu, ijai ma jumpah malas ni uhur na baru na humbaMu. Ai ma na gabe malas ni uhur berita Natal na boi jumpah hanami panorang borngin on. Ilanjutkon hanami ma i bani goluh nyata, marhiteihon sikap hidup nami i rumah tangga nami bei, khususni ma i sidea inang. Tongah-tongah ni mambina niombah, tongah-tongah ni age manguluhon keluarga. O Tuhan, lang soh sibarjon perayaan Natal on. Maningon sirsir do hanami berkomitmen laho mambahen cara pandang na baru. Memang anggo hajongjongan ra do totap, guna ijia pe gembala tetap do jadi gembala. Tapi cara pandang ronsi cara horja sidea domma berubah ketika berjumpa pakon Ham. Ai ma homa harapan marhitei perayaan Natal borngin on. Bani masa pandemi, anggo iahapkon hanami sada hal na luar biasa ma on boi idalankon hanami borngin on. Dengan berbagai pertimbangan, dengan pergumulan na cukup luar biasa lewat panitia, lewat kepengurusan seksi inang, boi jenges haganup mardalan ibagas na dear. On ma dupa, on ma parsombahan nami, na misbou i lobeimu, jalo Ham ma hanami haganup. Sihol ma hanami manadingkon ianan on, mulak hu rumah nami bei, dengan sukacita Natal, dengan janji dan tekad nami, on ma na gabe siboanon nami hu rumah tangga nami bei. Paima ai ijalo hanami do homa gogoh na baru humbamu marhitei sipanganon siinumon. Paima idai ijamah hanami ibagas Kristus Jesus, mamasu-masu Ham, ase mangkorhon gogoh na baru ai bannami. On ma hanami Tuhan, ma tonggo nami, tonggo on ipondos hanami marhitei Anakmu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Amen. Ya, Tuhan ma mangkasomani hita, selamat Natal ma banta haganupan. Ya. Paima mangan hita, sonari sesi foto bersama. Baru habis foto kin, boi ma ibuat indah tapi. Ya. Siap. Bapak Pendeta, Bapak Pendeta pakon pengurus ya. Baru akin cek. Hujon ma hita inang haganup, marpoto hita boi do itrap ijon tene. Ayo inang, semua sama Bapak Pandita. Ayo, ase sekalian hita antri mangan. Kari setengah jam lah ya. Maju hita haganupan ase marpoto. Semua ya inang, semua kita maju. Sesudah itu nanti.